Þetta er herbergi okkar inn eftir fyrstu nóttina í Sjámaní. Við erum í svona efsta, herbergi efsta hæð og þegar maður kíkir út þakgluggan þá blasir bara tindur við og leiðin okkar upp á fjallið sem inn að hæra mér upp hennar hrygg. Á tindinu mann það sem að sólin skína eins og skín svona svolítið raðast út frá. Það er efsti skálinn þar sem við gistum og svo löpum við síðasta daginn. Vinstra meina alveg upp á tindinn. Þetta er alveg svakalegur, svakalegt fjall, svakalegur jökull. Lögð af stað. Mottlakinn er bara betur frá mann. Inni hótelið. Gekka við þessi. Hvað aðgjöfði nýtti? Komið inn í 1000 metra hæð. Mott blakk er með framöndan. Á leiðinni upp á Hægildu túr. Já, á leiðinni upp í Albert Premier skóla.
Hér erum við að glæða okkur í fjallaskonum við Örn og hvaðan bara verið frá byrjun. Bara á léttu skonum í fjallaskonum eða jöklaskonum. Hér er kláfurinn, við hefum tekið hann upp að hann hefði verið opinn. Þá erum við að hefja göngu hér en við erum bara labbið 2 tíma. 4,6 km. Bara fínt er steikjandi þetta. Og hann er Mont Blanc. Tindurinn. Og leiðir okkur eftir hrygnum hérna eftir 3 daga.
Leiðin okkar henni skálinn Albert með mér skálinn Við förum úr brottum, nefum exi og einhverjum sem hafnum okkar og þetta niðri. Við finnum eitthvað körfur eða eitthvað drastar. Tekið skóla hérna enn líka? Já, við erum með.
klukkan er eitthvað svona rúlega 5 um morgun. Bara löpum á staði rökkri. Komin inn undir fjöllin. Hann stutti að sólan kom upp, sko. Það er ekki, það er hlýtt, en það er gjóla. Að skýin sem voru í morgun eru bara að hverfa. Við erum aðlöguð. Já, nákvæmlega, við erum aðlöguð. Fyrir hvað þið þreysi allt morgun. Sjáðu hvernig, sól er komin á fjöll. Þannig að verðum við bakveg. Ég heldur sem að fara upp að þennan. Bara hinu með frá. Það sé, hef ég ætti skilja á mér. Hér.
Já. Það er góð að spýja þetta niður, þetta er ekki gammal. Þetta er smá. Hvernig hafið það? Ég veit ekki smá útjáðakur hérna. Mýlitt bras! Jésús, við erum komin í 3-3. Nei! Það er ekki að draga því. Þetta var sko alvöru. Þetta var alvöru vesinn. Það gefur mig lína nú. Við erum alltaf á leiðin að fara þessa leið. Gangandi rann, sko, ekki skíðandi. Já, þá er önnur leið. Já, þá er önnur leið. Þetta er skíðaleiðin. Já, já, já. Bara, séu það bættir hann. Hvað? Hanna! Guð, ég sé það. Jesus, geður.
Vatn er hann hann. Já, ég sá lónið hann í gær. Það er bara að renna ágnar. Já. Það er ótrúlegt. Þetta er svo pílað. Vindskúður. Svakaleg leið. Það gildar túr. Hvað heitir þetta með sakar?
Agildutúr. Hér erum stödd á toppnum að Agildutúr með Evrópu fyrir fótunum. Bókstaflega. Ótrúlega flott og skemmtilegt brölt. Fórum dýrari leiðinni.
Hann ofmetnast ekki, það er eiginlega flottast alltaf, það eru svona flottir menn. Ofmetnast ekki. Besti ferðin. Já, hérna hér. Þetta alveg rosalegt. Magnað. Já, hann bjartu leysum að nokkar frá Múlskarandi. Þannig uppi á orfi. Gistinleikar. Og við erum öll að enda á sama tíma. Það finnst mér alveg frábært. Það er náttúrulega bara mesta snillin. 400 metrar í ískonan.
Já, víti á okkur öllum að koma og klára þeim. Hvernig hafið það? Æðislegt. Læmi ykkur. Geðvegt. Allir bara komnir í rosalega litla hæð og allir þeir rosa vel. Og... Til hafa mikið með þetta. Er ekki í stuði? Allir í stuði. Róbert, virðing frá mér. Vel gert. Það er allt hægt. Allt hægt. Svo ég eftir að knúsa Jón hefur að þakka honum fyrir. Ja. Það er orðið soldið, ekki nóg brætt nú. Þessi spúminna sigg, þetta er endin á honum. Ég hafði svakalega krefandi leiði niður, en alveg óvarsalega flott. Mildu góðu væri nefnilega, hún hlaði ekki sólina, ég búin að hafa hann í allan dag. Geðveikt. Enda hérna, við veitum við hvað er þessi dagur.
eða sko frá skalanu, 5 kom eitthvað rúmum tveimur tímum. Já, já. Það var mjög erfitt fyrir okkur sem eru lélegi í hnjánum. Já. Skelfilegt. En geggjuð leið, mjög falleg leið. Það kom rigning, 3 eldingar. Þannig að við nýttum daginn vel.